បាទសួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះយើងវិលមកជួបគ្នាសាជាថ្មីម្ដងទៀតតាមរយៈកម្មវិធី Adobe After Effect ហើយក្នុងថ្ងៃនេះផងដែរគឺខ្ញុំលើកយកមកបង្ហាញអំពី feature ដែល Adobe After Effect វាទើបតែបញ្ចូលថ្មីៗនេះបាទជាក់ស្ដែងគឺវាបញ្ចូលនៅក្នុងឆ្នាំ 2019 នេះតែម្ដងបាទកន្លងមកការលុប object ចេញពីក្នុងរូបភាពគឺវាមានតែក្នុង Photoshop ទេបាទ Photoshop វាមានច្រើន version ដែរហើយដែលវាមាននៅក្នុង After Effect គឺមិនទាន់មានទេទើបតែមាននៅក្នុង version ចុងក្រោយនេះគឺ version Adobe After Effect CC 2019 បាទធម្មតា 2019 គឺវា version 16 ចុច អញ្ចឹងចាប់ពី 16 ចុច ចុច 1 ឡើងទៅណាបាទបើ 2019 ចុច 0 ចុច 1 អីគឺអត់មានទេវាអត់បន្ថែមទេ អញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាអាចព្យាយាម download ឬក៏ update វាឲ្យឡើងដល់ version ចុច 1 ចុច 2 អញ្ចឹងទៅណាបាទសម្រាប់ការខ្ញុំប្រើប្រាស់ ជាក់ស្ដែងក្នុងថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំប្រើ Adobe After Effect 2019 version 16.1.3.5 ណាបាទអញ្ចឹងបងប្អូនអាច update ឡើងចាប់ពី 16.1 ឡើងទៅគឺវាមានហើយណាបាទសម្រាប់ការលុប object ចេញពីដើមឡើយឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំចង់លុបរូបភាពមួយអានេះនៅតាម Photoshop គឺវាមានយូរដែរហើយខ្ញុំឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំ select ខ្ញុំចង់លុបរូបប្រុសនឹងចេញណាបាទខ្ញុំបញ្ចូលថែមបន្តិចឧទាហរណ៍ that pixel វារៀងព្រាលបន្តិចរួចហើយយើងចូល edit your fill content aware នេះបាទខ្ញុំចុច ok មកគឺវាបាត់តែម្ដងណាបាទបាត់ដូចគេជប់អញ្ចឹងអញ្ចឹងក្នុង after ក្នុង Adobe Photoshop គឺងាយស្រួលបាទងាយស្រួលខ្ញុំបន្តដូចជារូបនេះអីណាបាទបាទខ្ញុំបន្តណាខ្ញុំលុបចង់លុបរូបកូនកំមុំមិនចេញគាត់ select ប៉ុណ្ណឹងហើយបាទ ខ្ញុំចូល fill ឡើងតែម្ដងវានៅ content aware detail ខ្ញុំលុបមកគឺវាបាត់ automatic តែម្ដងនេះដូចជប់អញ្ចឹងអញ្ចឹងក្នុងការធ្វើរូបនៅក្នុង Photoshop គឺវាងាយស្រួលបាទវាបន្ថែមមុខងារនេះឲ្យគឺល្អមែនទែនតែអ្វីដែលជាលក្ខណៈពិសេសបន្ថែមមួយទៀតនោះគឺការលុបនៅក្នុង video ដែលមានចលនា ពីមុនមកបើសិនយើងចង់លុបរូបភាពលុប object ណាមួយចេញពីក្នុង video បាទឧទាហរណ៍យើងថតប្លង់អីមួយអញ្ចឹងណាបើមាន object ណាមួយដែលយើងមិនចង់យកឬក៏វាមើលទៅឆ្គងយើងចង់លុបចេញគឺយើងត្រូវការលុបទៅតាម frame របស់វាមួយមួយបាទលុបតាម frame មួយមួយគឺយើងចំណាយពេលយូរមែនទែនបាទតែនៅក្នុង feature ថ្មីរបស់ After Effect version ក្រោយនេះគឺងាយស្រួលមែនទែនក្នុងការលុបណាបាទ ឥឡូវនេះដើម្បីកុំឲ្យខាតពេលយូរគឺខ្ញុំចូលក្នុង After Effect ហ្នឹងតែម្ដងអញ្ចឹងដើម្បីយើងអាចប្រើប្រាស់វាបានជាទូទៅគឺយើងត្រូវការបង្កើត composition ថ្មីមួយមិនចឹងណាខ្ញុំដាក់មកហើយ object បាទអានេះយើងយកទំហំវា full HD បាទយើងកំណត់ខ្នាតតាមហ្នឹងមករួចហើយ OK បាទ បន្ទាប់មកទៀតគឺយើងបើកវីដេអូឬក៏ឃ្លីបណាមួយដែលយើងចង់លុប object ដែលយើងអត់ចង់បាននោះខ្ញុំឧទាហរណ៍ខ្ញុំបើកមកខ្ញុំឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំចង់លុបខ្ញុំមានវីដេអូឃ្លីបនេះមួយបាទបាទនេះវីដេអូកូនកន្លោះកូនក្រមុំគូស្នេហ៍មកគូនេះក៏ដើរនៅតាមមាត់សមុទ្រណាបាទ ឥឡូវខ្ញុំឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំចង់លុបរូបកូនកន្លោះចេញណាបាទខ្ញុំចង់លុបរូបកូនកន្លោះចេញជិះមើលតើវាមានស្នាមមានអីញ៉ៃញ៉ៃដែរអត់ណាបាទអញ្ចឹងទីមួយយើងត្រូវការទាញវាមកនៅ keyframe ដើមបំផុតមកបាទរួចហើយយើងប្រើម៉ាស់ពេញធូលណាបាទយើងម៉ាស់វាមកយើងម៉ាស់កូនកន្លោះហ្នឹងមកបាទនិយាយរួមគឺយើងម៉ាស់ object ណាមួយដែលយើងចង់លុបវាណា ចាំម៉ាស់ប៉ុណ្ណឹងបន្ទាប់មកទៀតដើម្បីយើងងាយស្រួលម៉ាស់តាម keyframe វាគឺយើងពលាត្រង់ចំណុចនេះពលាត្រង់កន្លែងម៉ាស់នេះត្រង់កន្លែងម៉ាស់នេះដើម្បីយើងងាយស្រួលមើលរូបទាំងស្រុងយើងយកវាណាន់សិនណាបាទយកណាន់សិនរួចហើយបាទយើងពលាត្រង់កន្លែងម៉ាស់នេះយើងសិត keyframe ដល់កន្លែងម៉ាស់ផានេះសិតលើនឹងមួយមករហើយយើងចុចលើនឹងពីរដងយើងទាញមកមុខយើងចាប់វាបរិតិចមក
chúng tiền một tí tiết đây đấy cả mọi từ đấy chúng tiền thùng định máu và tiền mặt đỏ đấy chúng tiền phải đi thùng định máu tâm tiết chân tiến tập này chân mơ hoặc là bà cái này thì ai tiên thông tích các bạn này đây thì ok có to mà tiết nhìn tròn cái này mà đi chân trọc ai vô hía substrate đó bà vô substrate bà có to vô substrate hai chúng ta rô tổ mơ filter thamay mũi đại After Effect với tâm đạp với chỗ nâng bà cái dân chỗ tam viên đấu vô biệt tha content aware field đó bà ba bà tốt mà tiết bà dân khơi hỏi này content mà phía màu hỏi content aware field nâng chân trang chấm đó nhé dân vô về object nhé vì miền trái miền surface miền edge blend này như thế dân vô về cái này object trang đi dân vô work area bà rồi hai dân chơi generate field layer nó tạm đóng bà bạn nó phải là dân chơi lưu về vì tiềm tiền dân sale mùi nó bà tiềm tiền dân sale bà và tôi bây giờ sale hay bị chạm phần đào bị chạm phần đào analyze được 8 frame mà dân á nè bà đã lên việc cập nhật thời ca hỡi bà feature này cứ là o maintain việc tiếp đôi chiếc khu ba mà luôn chẳng bà việc chạm máu cứ việc scroll tại mà đóng bà là việc đào chọc hỡi trong render mũi chẳng bằng phone mơ mới miền thang tiếp đôi chiếc chụp tranh chẳng rồi có tiếp đôi chiếc icon gặp lá đã tranh chẳng việc bật chân tại mà đóng bà nhé bà chẳng trong một thò ở một chuyện này một thiết chúng ta bảo ôn cái thả ô và chia tôi là video đến background mới tôi tầm nông riêng liệt anh chẳng bàn bàn sân đọc lúc mân mềm thế bà trong một thò chuyện sẽ đại mối trong bắt composition thamay một thiết bà trong một thò trong miền video clip một thiết này rụp là này ba bóng phôn mới xâm ra bóng phôn để chơi After Effect đại hỏi xem kết hợp quạt bật chỉ dồn hỏi vì đám lại bởi sao dương chẳng rụp object này mua tránh mình chỉ càng nghỉ sửu thế bà mình chỉ càng nghỉ sửu thế vì dương trong cái lúc mà đo một frame mà đo một frame ta không biết cứ nghỉ sửu mình tên chấm ảnh vào tam rụp hiệp bình muốn chấm vô pen tool mà cắn bà cắt bọt chung vinh làn đó mà to mà thiết dương bà liêng lại thì được thế là bà dương nghĩ xuống mớ bà dương dồn nàn thần tớ hay dương thích keyframe được năng mối dương sắt keyframe dương tiên vào mục máu chết cho nịp bị đón chạp năng thói khỏi vĩnh bà là nó mới thả kì rê camera nè thọ nó có rê camera tỏ khỏi vĩnh như rút dương mà ta với tận tích thì cứ nghe xuống mình tên chứ mà sao màu đám chơi ấy vì lúc lan trên hết cứ nâu tại đây nâu là o mình tên tại đây về miền bắc sao màu đưa có bà tê bà tại thì bà ok bà tôi bây giờ mà hành chẳng hỏi trong chúng ta nên dùng vô với substrate vĩnh mà to mà thiết nó không đi nhưng nó đại content ở về field nó dùng mạnh vô về mà xa thiết tế rồi hãy dành cho generate field layer nó thêm đó bà là nên việc cập phung tại thừa cả hỏi bà
và như chạm tới cứ feature mới này cứ là maintain thêm đoạn bà ok là việc đã chạm hai chấm một chấm render bằng phần mềm mới khởi cứ bật thêm đoạn bà cứ bật thêm đoạn bà bật ở khởi lan thêm đoạn rồi chấm bạc vĩnh đọc chấm một đó này lan nó vừa đại lệ bà này này bà bạn chẳng khởi tha feature thay được trong bản phá hai nền tảng này cứ miễn phần nắng sang cơm tha nền tảng này ai dựa vào phần bản, xem lại càng ngày bị chạm ngay cái đôi chia càng ngày đây xem khăn xem gì, bạn chẳng học quân chán complete và sang chỉ khởi video này thay là xem lại nền tảng này hay complete subscribe nơi channel và xem hai cái đôi chia chui xe phong, bạn hãy bật sang chỉ bóng phone admin sau viên này và bạn nông ca spy rock khi chúng ta chỉ upload cho Google Drive rồi, nhé bà. Hãy chúng ta đã nấu mì riêng cày, chắc ok cũng chưa mà.